Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma Karbi Lammet Amei along kaningje tekang aputhak Duarbagori arat ning kangsamse chepaklangpon. Kedamtang Karbi Riso Nimso Rong Aje lapen Karbi Lammet Amei along Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma kaningjepon Karbi atum ta non pen ke lammet lamchong pangchoji seta areng kelok alam pen toklongle, mate English amek pen toklongle, Indian amek vek nangji pu kaningjepon aputhak Duarbagori arat ning kangsamse chepaklangpon. Athema Naga akhei seta Indian amek kali, areng kelok amek, tangte kopi apotsi Nagaland asor aphan pupedetlo puta Mondol Singh Ingti pen Assam Chief Minister aphan social media along arjupon. Lapen Himanta Biswa Sarma Karbi Lammet Amei along bongchin bongkrok nangke-otdun lake aron damde. Bangso abongchin bongkrok ke-ot nangji atum ke lun tomo karkli phejo kethek lapen apun achak kechok mate kurusar atumsi bangso abongchin bongkrok ke-ot nangji. Lapen Karbi Riso Nimso Rong Aje Lammet Amei along mate jutang jubat keklem kedam along Karbi Recho aphan seta man piponpedet nelihin pen ningduklo pusi Mondol Singh Ingti pen ningjepon. Lapen KYF ahut lapen Karbi Lammet Amei along kopi apotsi BJP aposter lapen BJP rat chari kethe kiding atum aphoto ketar nangji lake aron damde puta Mondol Singh Ingti pen ningjepon. Mate KYF mei chunbang lapen Karbi Lammet Amei ameiphu chunbang atumsi hukum kipipon ma puta Mondol Singh Ingti pen arjupon. Kohora pen Resan Ingti, TK News. Himanta ke mo Karbi akhei abang nangpingkhaji. Karbi akhei ta non ke parok ason nangpemdun nangpo. Jati isi isi chel nangpo, chido nangpo puta mo Himanta ke nangpingkhaji. Ante ilitum kroidunre nangpo ma? Lasi ilitum abang ke laso ateng si non Himanta nangpingkha aling si ilitum kroidunre nangji pu ke kali. Politics along nangpahijim tanglo, nangpahijim tanglo. Politics along nangklem tanglo, nangklem tanglo. Sitame la jutang jubat aron atang along abang ke nangpahijimdun longledet nangji. Ilitum ilam iki do. Non ta Lammet Amei along sitame je English akhor pen ke toklonglelo Karbi atum ke. Recognized language pen si tok nangpo, Bengali tangho, Hindi tangho, lason Assamia tangho, lason pen si tok nangpo puta non nangpingkhadun tanglo. Lasi Himanta ke Karbi Anglong along festival nangdun punon, non Lammet Amei along nangchidun punon, lake nangcherap chetodun aphan kali, aning thir statement nangdun ta kali, lake Karbi ajutang, Karbi aron ariti niti nangpavirdunji aphan, ba nangpahijimdunji aphansi Himanta ke nangdun chok. Nelitum ateng pen pute. Lasi non nang kedamtang an pen nanglitum mathatha, aron ate aron, la dovek nangji. Non nelitum sitame aron barim ateng pen pute nelitum laso horbong abongkrok ate ke nelitum ke man horman dopik pen lake pini pina men nelitum pingchong vorvor pu alam ta kali, ha pirthe thipdok pen aron ateng pensi nelitum kangthum damsi nelitum abang ke laso bongchin bongkrok aman apeng abang ke nelitum ke pini arni anta birti nangkoklo, bi nangkoklo. Lasi aron ate aron. Non aron kaprek along sitame nelitum jongdunji. Jongsi nelitum laso abongchin bongkrok alam keningje dam chokche pute nelitum aphan nangpu tame. Sitame laso la nelitum kipu jongsi chokche le pute nelitum isi alam nangjulang ante. Non ilitum lenam sene Christian atum along aron sitame neli Christian atum aphan kesorsar dam pu alam kali. Sitame Christian atum bun ase last neli Karbi akhei aphan kachiningri ke lahenlo. Laso bongchin, laso bongkrok aman apeng ke lahenlo. Ingthir-et ha pirthe thipdap pen Karbi atum kecheman kechepine abongchin abongkrok lo. Lasi non kevang kelang an. A-KCS punon ba Lammet Amei punon sitame lason along kar Himanta pu atum nangpahijimdun pu abang ke nelitum ning samsedetlo, nelitum condemn lo. Lapen kevang kelang an sitame political asong atum laso bongchin laso bongkrok pen politics pathu-i nangne, athema lake dhorom pen politics ke belekpik la. Lake dhorom alongsi jutang jubat alongsi enchok. Politics along le ke je bongchin bongkrok kali. Lasi hei si kethe, politics le kethe kali. Jutang si kethe, politics le kethe kali. Pini ilitum nanghor along pusitame itum hadak cheparideng longle, lutdun jam longle. Ba Boro atum ajutang jubat along punon, Mising atum ajutang jubat along punon, ba Bengali atum ajutang jubat along punon, Ilitum ke lodun jam longle. Sitame ilitum Karbi akhei along abang ke lammet lamchong along pen danglok, jutang jubat along pen danglok sitame political atum nang cheparideng dunpo abang ke lake ningduk alam. Lasi politics pen bongchin bongkrok. Ketia ta dak enpon nangne, pathupon nangne, kepathupon nangne mane alam abang dak jui-ipon nangne. Nanglitum jongsi laso bongchin, laso bongkrok politics along nanglitum enponji pute, nanglitum keklem kedam along kurusar kehang on, Arnam papunoi Karbi akhei aphan, rengdok rengni kedolongji aphan, Karbi Anglong ahemprek kemang kepalongji aphan pura laso bongchin bongkrok aphan, kurusar atum aphan, lun tomo kethek atum aphan, aron atang kethek atum aphan, Arnam arni along ahirjume pahang non, lapen ke Arnam arni along jakong herang ne pahang pu abang ke chilo. Sitame nanglitum si CEM, EM atum, MP, MLA atum, ba minister atum si otkreji pu abang ke lake chilongle pusi pini nelitum press media hoi pen laso bongchin bongkrok aman apeng nang aphuthak nelitum press meet abang nangkoklo, ningje nangkoklo. Lasi Karbi arat do-an sitame nangchelam nangchetongdun hurdu, ladak khei dhorom pu alam ave, party alam le damde, Karbi te Karbi, Karbak te Karbak. Ilitum putar a-Karbi noi, Rongkhang Rongkhi a-Karbi noi, Nilip Nihang a-Karbi noi sitame itum Karbi te Karbi lo, lasi itum jutang iki isivet, ilam iki isivet, lasi ilitum momo sitame chepalon chepali nangji pusi neli Karbi arat aphan choningri si, momo sita laso bongchin bongkrok aphan manpeng pinangji, itum chiri nangji, lapen itum lahai bongchin bongkrok pen pahe politics along ke osorong ogiu jason kepaman pondet abang ke ilitum chokche pusi neli Karbi arat aphan choningri si, pini laso press meet pen neli Karbi Anglong district hini Karbi Anglong lapen kethek kere atum aphan anta choningri si, pini laso alam ington-iklo, kardom. Upper Deihori a-LAMPS along rat atum pen non akimi ration card nangji pu kehang padopon. Upper Deihori a-LAMPS along card holder kedo ke bang 600 an do. Lapen card kave atum bang 500 sose hemdun atum do. Lasi sang keronpon ke kasiksak dokok titi. Sitame lapu Upper Deihori a-LAMPS Secretary Jiten Teron aning keme ajok card kave atum aphan ta inut pen sang 30 an aphongtin ronponbomlo puta rat atum pen ningjepon rinti. Sitame nelitum ke card ateng pen ke longdundedetlo. Lasi local KAAC MAC, Forest Board Chairman Richard Tokbi, CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen Bokajan LA Dr. Numal Momin atum aphan non election aphrang aphrang ration card nangpi asonte pusi rat atum pen choningripon padikrim. Lapen Upper Deihori a-LAMPS member Jameson Terang akimi ration card pak 500 an nangpivek nangji pusi ningjepon. Kohora pen Resa Ingti, TK News. Nelitum, neli Deihori LAMPS chairman, Women Pension Ingti. Deihori LAMPS chairman. Neli kaningje kangtung lalo. Nelitum ladak LAMPS, Deihori LAMPS along sang piponbomlo, sitame card kave atum ta do-olang pusi card kave atum ta nelitum adonte aphan ta 30 kep piponlo. Lapen ako card kave atum ta ning bi nangnelo. Non election detlo tangte, itum asar Richard Tokbi, alanglitum amei insu si, card kadokave tame dorplo ba card tame pipo pusi, neli nangtum rat atum aphan ta chiningrilo, ning pathedunlo, itum asar Richard Tokbi, la non election det tangte, itum card dontin aphan card paitangji aphansi, alangli itum aphan eklem piponpo, lapen erapponpo. Lapen laso aphuthak keklem ponji abangke ilitum secretary ta dolo, Jiten Teron, lasi alangli sitame, lapen LAMPS committee atum dolo, si nangtum kadokave rat atum sitame mo MDC election det aphi ke nelitum nangtum sitame, laso card kepalongji aphan ke sar alaphan nelitum nangchingki than pidampo, lapen sar tame itum aphan erap vekji laso card kelongji aphan abangke. Tangte Deihori a-LAMPS staff ke bang an do-iklo? Itum Deihori a-LAMPS staff ke bang 15. Bang 15 do di. Tangte nanglitum la card kave aphuthak nanglitum local MAC akhai Richard Tokbi aphan nanglitum pali damdamlo ma, card nanglang pulo? Oh, card nanglang pu itum pali damdamlo sitame, lammet abangke card kipi laso dak ingtonkok, government atum hedi. Kimi a-card pi aphan ingtonkok amatsi, alangli sitame non abangke nangpithe dolo, kipi alam nangpilo seta, pachethang adet chekadal. Sitame, nelitum ning chethelo hedi, nangke nangji election detlo tangte itum asar MDC Richard Tokbi, card abangke nangpi aji aphansi, alangli tame iravekpo mane non ningje thelo lapu ke. Tangte pini lapu an armu chetong bang 500 armu do, ladak car kave pu nanglitum nangpaklang ko nelitum theklonglo la, labangso aphuthak nanglitum bang 500 amuluk aphan ta nanglitum kipi-etji aphan bor-iji ma nanglitum ma LAMPS ahin pen? Jongsi nelitum ta mathalo je keduk kelak atum saide pusi adon tin tin tame sang abang kelong, adon tin along tung do. Lapusi nelitum lake jongsi government abang kipi a-provision dolo te adon tin tin car pi aphansi nelitum jisik ponlo LAMPS ahin pen. Pusi kachingrum iklo. Nelitum he, nelitum ke keduk kelak, tumi jangre, poti ingjir atum aphan tame nelitum car ave. Lasi kedamtang chiklo vang sitame nelitum secretary sang nangpi. Nelitum sapimar atum aphan sitame oso chibuk rong neng sitame nelitum aphan chiklo vang sitame sang nangpamin me. Lasi kehang batai tin sitame alangli nelitum aphan nangpi. Lasi prapjin pen non kevangji election aphrang den pulo tangte nelitum aphan car nangpi asonte. Car nangpiji aphansi la EM sir atum aphansi me chiningrilo. Nangli men chethanji ma? Neli men Probi Rongpipi, Deuri Pongka Lekthe arong. Kalang dei so. Te mani. Longle di ante. Longle ke ante kopilo longle aphuthak ke nangli kethe keding aphan chiningri ke? Longle aphuthak mane neli ke car longle der pusi chiklo vang ta nangchohang nangchohang. Nangchohang dun. Car ave sitame neliphan ningke ke basa neli pi. Nangpibomlo. Pusi prapjin pen car cholong, car pen chohang long pusi chiningri. Oh, mane car nangkepiji aphan kethe keding atum aphan MAC, local MAC, Doctor Tuliram Ronghang, Doctor Momin, la alanglitum aphan nangpapiji aphansi nangli ahin pen ta kachiningri dunlo di. Kalang. Oh, nat asor iklo tangte. Neli pu ho, nang sa chepi theri lang. Terang. Oh, dak pen ko-an helo lang ho? Kilometer 20 bang do. Nangli men kepu miyong te? Miris Lekthe. Miris Lekthe. Tangte nanglitum hemtun ta car long ik lang ma? Lason lo sir atum. Nanglitum kevang pen choro lo. Athema nelitum non kedo, kedo kelak arat saide. Kalang, kalang. Apotsi bangso car ke kelong-et nangji si arai do. Arai do. Sitame non kedo, edhe kelong lo he, kelong atum ta dolo. Kalang. Sitame la kelongle atum sitame kelong-etji aphansi neli chiningri dunlo. Tangte ningkan anlo nanglitum car kelongle ke? Kelongle penang an aningkan dolo, la kelongle atum an abang ke. Kalang di. La bang along atum longlo he. Sitame la kelongle atum an sitame non kelong paprapjinji aphansi. Langpher constituency keparlo Klurdung arong arat atum pen Longki Bey abangphu aphansi BJP pen MAC ticket pinangji pusi kehang padopon. Atheke pudame non kedobom MAC Ramsing Timung ningkan pho pleng-etlo. Sitame longle patta kejun alang lapen tovar kave haihui akesung thektik alam alangliphan aphong aphonglo kachiningridam. Bonta thangnat kachingthur amo nangpithekthe. Lasi Langpher constituency along pen ke pining 2022 KAAC MAC kilik along ke Longki Bey aphansi ticket pipon nangji pu kehangpon. Lasi alangliphan asonle BJP aparty MAC ticket pinangji pusi ningjepon. News Desk Report, TK News. Ladak Klurdung havar. Rongkang none kedo, mate ko-an aningkan none pen kedo, office tame aphrang phrang, MAC pusitame, lasonsi nangpubomlo je, nanglitum non ephong a-election jongsi neliphan nangphaidet te, nelitum mate neli ahin pen longle patta mate tovar pusitame nanglitum aphan thang akesung avepin pen neli nangrapji pusi Ramsing Timung nangchechaklo. Bonsitame nelitum election ta pahailo. Pahaidet pen aphi nonpu an pusitame nelitum aphan thang nangkerap ta ave. Lapen ali nangchechak, ali ta lapu nangpatong phrui phruilo. Lapen nonpu an pusitame nelitum aphan non ta longle aduk kechobomsi, non ta isau si vang mathadamlo pulotangte nelitum aphan nonpu tame singjam penini pusitame nelitum nonpu ta oso kebe kethi mate sarpi sarpo pusitame ingreng khokhat si kedolang. Lasi nelitum aphan sub center pusitame nelitum aphan nonpu ta nangpipelang lapen ke lang hubida ta nangpiji pu nelitum aphan nangkachechak election si, election jitu niki aphrang, election si aphrang pusitame nangkachechak do. Office tame nelitum lasi chonghong ding si kedo. La ningkan phongbong non election ta nanglipo, mate election vangbomlo. Nonpu pusitame nelitum aphan thang hubida ta nangpipe. Jat facility Sing Timung ahin pen ke nelitum aphan ke nonpu ta nangpipelang. Lapen alangli jongsi ticket longlok pusitame nelitum Klurdung arat ke alangliphan ke jitu niki CM EM aphan le neli kasorsa kali, CM EM mepik, BJP sorkar aphan le neli kasorsa kali, BJP sorkar mepik, office tame Ramsing Timung nonpu pusitame alangliphan ke jitu neke ticket le longlok pusitame nelitum Klodung arat ke nelitum jok thekthedet tahai. Tangte Sitia si dui. Sitia si dui lapen ke nelitum aphan ke, nelitum ke la Ramsing Timung aphan ke alangli ticket longlok pusitame nelitum alangliphan pipedet tahai. Tangte pini klanglo, Madhuram tangho, Ramsing tangho, Longki Bey tangho, labangso angbong pen nanglitum komat ansi ning chipun chotlo? Lasi laso angbong pen abang ke nelitum abang ke ining kethe kebi pu abang pupedetlo. Bonsitame nelitum ke la komat ma nelitum aphan nangkanghon, nangkangjinso lapen nangkerapji, lake nelitum along Klodung angkang along abang ke, nelitum along abang ke isi heri lo chetok titik ke nelitum abangphu aphan pi thekthe. Election abang. Komat ma nangkeraplo. Oh. Komat ma party ma nangkerap la. Isa si abang ke lo kechetok mane isi kosom yong tela. Pen nelitum arong rong asar kipu asonlo, mane komat ma Klodung arat aphan nangkelang. Lahan si nelitum ke support pipo lapen ke lapu han si jokpo, ma Klodung arat aphan nangkelang lapen lang le puta nelitum ke hubida ave. Tovar le puta Ramsing Timung sar abang nangbonailo, adha nangbonai chotlo. Rabis nangbarlo, rabis ta ma asa pu nangbarlo, nonpu ke aphrang ateng atovar si dokoklo lapen ke sub center ta jata nangleledetlo. Asa atum ta ave, anke doctor atum ta ave, majok ta avedetlo sub center along ta. Anke non abang tovar ta adha nangbonailo, nangbonai thuthedetlo. Bin be pupe jam pupe, mane nangkelang, komat ma Klodung arat aphan nangkelang te lahan si mane support pipo pi alo. Lahan si langpo. Mane Ramsing Timung aphan jokvekji pupe, ba lahan jokvekji pupe ta Klodung arat aphan ke hubida pinangpo ba lang nangpo, lahan si nelitum ahin pen ta Klodung arat pen ta piji. Ilitum Langpher pen, dei, Langpher pen abang ke Ramsing Timung dolo amen non kethurdunji, karjapdunji. Madhuram Lekthe dolo, Longki Bey dolo, lasi la bangkethom angbong pen nanglitum komat ansi ning chethe muchotlo? Neli abang ke, neli ahin pen abang ke alangli Longki Bey abang ke ene thang arpu ave ako pen alangli abang si dak field alam chechakang lapen tovar alam chechakang, lasi neli ahin abang ke Longki Bey ansi nangpo. Ke patta nangpipo alam he. Amat 26 ke mentu an aningkan si 26 nanglelo. 26 ke nangpar ta chiklo jon ni jon thom bak so selo 26 nangpar. Alang 26 nangpiji pu January, February bo nangpiji pu. February 26 nangpiji pu along ke February ke ma mo neng February ma mati mo mentu February lo. Anpare bangso nangcheraidet tong patta nangpipo ma, bangso aphan tong patta pipo ma, ili hian aphan ke pipelo pu ya lo ma. Nangchechak ta 26 na nangchechak. Lapen ke alangli Ramsing Timung dili ahem ahem vangsi, ahem ahem vangsi, nelitum patta nangpipo, Ramsing apiak nelitum dun. Anke lapen ke nelitum 26 chonghonglo vangji bon, patta nangpiji bon pu nelitum rat chingrum pen. Ho school hem si nangpiji pu alam he mane anke nangpipo pulo nelitum chingrumlo anke vangve pu ya lo phir khobor longthulo. Patta pipe pini ke 26 arni pu seta pini ke pipe pulo ke nelitum damdedetlo. Anke aphi 26 piji piji pulo methang la sar abang chipulo. Mane patta abang ke nangronpo, 26 abang vangvekpo nangronpo. Jongsi mama mai methang amonit pulote chipilapo ne methang amonit kali pute ne hem chipi-etji. Ante non ke methang amonit ai si lonti cholo laso patta 26 nangpipedet pi ante. Lalo he. Mane ason ason tovar le puta nangchechaklo aphrang. Tovar ke chiklo jon pen aphrang ho pram pritok an bonaipo laso tovar ke pu. Anke nelitum ke Klodung arat ke sopta thekphronglo, sopta vanglong-etlo. Klodung atovar koson ma, hubida koson ma ke chinilaplo sopta. Athema tovar le puta non ta langtha. Karlu cholaplo, aphrang atovar anta sosu thudedetlo non ke. Anke lapen ta pulo sub center angkimlo. Sub center ta lake sub center pulo ma puji. Monit kedo aphan pulo ma bichai nong edo dimlo ma lahai ke kipu dami. Kangram thudetlo ma non chiklo jon jonni pen sasa po kangthai. Bichai nong lok hadak kedo dam ta. Sub center nelitum ahin ke school pen danglok. Sub center ta avelo, school ta avelo, lang ta avelo, tovar ta avelo, jat ta avelo Klodung aphan ke. Anke bahut ke Klodung pen ta kaita haibom, Ramsing Timung no ta haibom. Majok hono nelitum support pulote sok ta haibom. Klodung pen anke thang akerap avedet, laso along ke Ramsing Timung ta pipe pu ta pon-e ma ma Klodung arat aphan nangkerap, lahan si nelitum ke support. Ako lahan si jokpo lahan ke. Ako win be pu seta non ma Klodung aphan arat aphan nangchelang pen tovar, lang, sub center, school laso heihui do pulote nelitum ke lahan ta support. Ako Ramsing Timung ta nangchebonai thula pute ako lahan ta support. Patta long nangpo nelitum ke, patta long nangpo, tovar long nangpo, lang long nangpo, la-an avelo. Behera ke nangnelo mane la-anlo nelitum Klodung arat kakosto. Langtha non ali adu nanglitum non kevang ta chinilo, tovar kehingno koson ma Klodung hubida ke nanglitum ta chinilo, ba sar atum ta chinilo. CM EM aphan le nelitum asorsa ta kali bang CM EM ke la MAC lahai than si nangtoi choji, langdamtha, ajagat jagat langdamtha si toi choji. Ta keklem atum si kechokche lake, mama ma keklem atum si chokche, sar atum aphan kepudamde, CM EM aphan pudamde, lasi Ramsing Timung abang si nangchechakpo, Ramsing Timung aphan abang ali nangchebonai asonte pusi choningrilo sar atum aphan anta. Anvelo. Hi আহি পাব council election. তে সেই কাউন্সিল ইলেকশ্যন পৰা আমাৰ লাংফেৰৰ তৰফৰ পৰা আপুনি কাক ছাপোৰ্ট কৰিব ৰুলিং পাৰ্টিৰ পৰা? আমি ছাপোৰ্ট কৰিব বিচাৰিছোঁ আমি এই কিবা এই লংকি বেক। লংকি বেক আৰু লংকি বেকো চবে মানুহে কয় যে মানে মানুহ ভাল বুলি। আৰু চব মানুহে তাক মানে সমৰ্থন দিয়ে আৰু লংকি বেক ভাল ভাল বুলি। আমি জংঘল থকা এই ৰাইজে সকলোৱে চবে কয় লংকি বেক আহিলেতো আমাৰ এই কুলুদুং পৰিৱৰ্তন হ'ব পাৰে বুলি কয়। সেইটো কাৰণে আমিও তাকে আমিও মানে সমৰ্থনটো মানে দিয়ে আৰু। আৰু যোনটো নেকি এতিয়া থকা MAC Ramsing টিমুৰ পৰা কি কি বস্তু পালে আপোনালোকে? কি কি মানে সুবিধা পালে? ৰামসিং ফালৰ পৰা আমি একো সুবিধা পোৱা নাই। আমি একবাৰ মানে তাৰ ওচৰত গৈছিলোঁ। অ' ছাৰ, আমি মানে লকডাউনত আমাৰ এই কুলুদুং এৰিয়া মানুহ চবেই দুখীয়া গৰীব আছে। আমাকো অলপ কিবা চাউল বিতৰণ কৰি দিয়ক বুলি। এই তহঁতৰ জেগাটো আমি মানে ফেইল হৈছে। আমি মানে দিব নোৱাৰে। ইমানখিনি সি মানে কথা মানে কোৱা হৈছে আমাৰ ওচৰত। কিয় সি একজন চৰকাৰ হৈ পেলাই এনেকুৱাতো ক'ব নোৱাৰে না। তে আপুনি ক'ব বিচাৰিছে এই বৰ্তমান 5 বছৰৰ পৰা আপোনালোকে একো পোৱা নাই ৰামসিং টিমুৰ পৰা? একো পোৱা নাই। আমাৰ ৰাস্তাও মানে, ৰাস্তাও বনাইছিলে আধাৰুৱা, সেইটো মানে ভালকে ৰাস্তা বনোৱা নাই। এতিয়া তাৰ নিজৰ গাড়ী দুই তিনিবাৰ আপ ডাউন কৰোঁতে ৰাস্তাও বেয়া হৈ থাকিলে। হা, আকৌ এই সেইদিনা আমাৰবিলাক যাই পেলাই কৈছিলোঁ, "ছাৰ, আমাৰতো মানে অহা যোৱাটো অলপ অসুবিধা হৈ গ'ল, আমাক এই কিবা এই CC ব্লকটো নালাগে, লাগিলে ৰাবিছটো ভালকে পেলাই দিয়ক।" সেইটোও দিয়া নাই। আমি এতিয়া বনাব নোৱাৰে, তহঁতৰ জেগাটো মানে ফেইল কৰা জেগা। আমি কেতিয়াও তাক ফেইল কৰা নাই। আমি 345টা ভোটত তাক জিকায়ে দিছোঁ, তথাপি আমাক ফেইল বুলিয়ে কৈ থাকে। কিয়? এনেকা MACটো আমি মানে ভাল নাপায়। চেহেৰা মানে আমি লংকি বেকে লাগে। আকৌ যোৱাবাৰো কি এই MP ছাৰে, হৰেণ সিং বে আহি পেলাই অপেন ষ্টেজ, আকৌ কমিউনিটি হল, ৰাস্তা 5 কিলোমিটাৰ, আকৌ ৰিং ৱেল 12খন, আকৌ ফিল্ড, আৰ্ট ফিল্ডিঙৰ এই কামবিলাক মানে দিছিলোঁ। সি আজিলৈকে, এতিয়ালৈকে সি মানে চহী দিয়া নাই। ৰামসিঙে? ৰামসিঙে কিয় দিয়া নাই সি? কিয় এনেকুৱা কৰিব লাগে? আমাৰ জেগাক সি মানে বেয়া পাইছে নেকি? কি আমি কি BJP party নহয় নেকি? আমি BJP party কৰি পেলাই আমি আজিলৈকে একো ফলো পোৱা নাই। কিয় পোৱা নাই? সেইবিলাক কথা আছে চব। সেইটো কাৰণে আমি মানে এই আহি থকা এই দিনত আমাক ভাল এই কেণ্ডিডেট আমি মানে চাইছোঁ, এই লংকি বেকে চাইছোঁ। La ring nangpida, dak si puto ko thai pon bo. Ramsing Timung dek tu kali lake natu. Ramsing tu. Rong arat lake. Rong arat lake no. Tu ka bori kan. Lake Ramsing Timung na kali ano. Number 25 Nilip Development Block keparlo Koilamati ahavar Dhoniram Ingti arong aphan kedamtang sand gravel atovar kilometer 2 patangte lapen Jal Jeevan Mission Scheme pen lang kipiponji pu alam thanchot akam ke avedet. Lason ni rong arat atum kehang kepasik. Assamese asar lamthe do, Dim buli akha marim buli bhoi pu ason thakthaksi Karbi Anglong Autonomous Council Nilip MAC Pabitra Rongpi aphan lapen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang atum aphan kachiningri pon. SOPD scheme pen Dhoniram Ingti arong arlo tovar kilometer 2 an sand gravel atovar selam piponlo. Bonta labangso contractor Jiron Ingti si klemlo. Lapen koson pen ne keselam patangtedet, lasi non barikha nanghirlote inghan langbung saidepo. Lapen Jal Jeevan Mission Scheme pen kedamtang aningkan Phaikuni achiklo Karbi Anglong Autonomous Council PHE Department EM Pradip Rongpi lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang aphansi pinpur arlo pajirdamsi lamchak dolo. Sogrihin Bora pen kahumri ahut kethan ke Arkoi achiklo adon tin ta longlapo pusi lamchak pilo. Bonta non anta lason ni alamthe avedet. Laso ajoine rong arat atum kipu MAC abangphu kilik aphrang nangpatang-et nangji kali pulote no road, no vote, no water, no vote pu rong asor chingrumsi ase angtong pen chisomponji pusi pherangke athengno ningjepon. Chokihola pen Philip Tisso report, TK News.